Nshuti bagenzi mutwumviriza turabaramukije. Ibwirizwanshingiro ryatowe n'abarundi ryaraye rishizwe kw'igikumu n'umukuru w'igihugu c'Uburundi Nyenicubahiro Petero NKURUNZIZA. Hari kwigenekerezo rya ndwi ruheshi umwaka w'ibihumbi 2018 aho hari mu kirimba c'umukuru w'igihugu mu ntara ya Gitega. Ico ni kimenyetso gihambaye mu buzima bw'igihugu kuko bizoba bibaye ubwambere Uburundi butegura bugatora bugashira mu ngiro ibwirizwanshingiro atagitsure mu bwigenge ntangere no mu mikoro yabwo atamfashanyo ivuye hanze ni iteka ntangere mbere n'amakungu aravyikugura nguko ukwikukira nyakuri kw'igihugu c'Uburundi. Ibirori vyabandanirije muri komine ya Bugendana mu ntara ya Gitega ni mwirabire ingene inzego zose abategetsi batandukanye ba kino gihugu eka abene gihugu isinzi bose bari basidukanye niyo nka muri ivyo birori vy'agakura. Ivyo birori vyatangujwe n'ibisabisho bitandukanye vyo kukengurukira Imana kuri iryo teka ridasanzwe Uburundi bwaraye butewe. Turagushimiye cyane Mana kubona waraye udutunganirije ibwirizwanshingiro by'igihugu cacu c'Uburundi nakabe ivyo uvuze ati nibibe biraba ngiri ryarabaye turiko turavyigina. Mukama Mana mushobora vyose turagutakambye n'umutima wacu wose uhezagire abakuru bacu bose kuva kuri Nyenicubahiro Petero NKURUNZIZA umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi na leta yose n'abandi bose bamufasha kuyobora kino gihugu umwe wese ku rugero rwiwe. Hezagira kino gikorwa cy'uyu munsi kiranguke ku izina ryawe maze ishigwa mu ngiro ry'ibwirizwanshingiro rihinyanyuye rishikane abarundi bose n'ababubamwo ku butungane amahoro ibikorwa n'iterambere bikomoka iwawe. Iri bwirizwanshingiro mwami tutaretse ibiganza byacu turirambitse kw'ibiganza ngo ririndwe n'Imana yagira igisoma n'umwambuzi n'umwasi w'igihugu azobona iri bwirizwanshingiro ngwino uzuryubahiriza ngwino uzurishigikire ngwino uritereke kandi ico uguruye nta mwana w'umuntu ashobora kucugara.
buramatari w'intara ya Gitega ahejeje kwakira abo bashitsi kizigenza wa Répubulika y'Uburundi Nyenicubahiro Petero NKURUNZIZA yaciye ashikiriza ijambo abarundi ni mu mwumvirize. Twagomba tubanze dushimira Imana mushobora byose imwe basokuru baragize Uburundi mu kuvuga ngo Imana kuduhaye ikudutungire. Turayishimiye ingene yazigamye Uburundi n'abarundi ijoro n'umurango ivyo umwana w'umuntu atoshoboye. Uyu munsi n'umunsi udasanzwe. N'umunsi w'akanyamuneza kenshi ku barundi twese. N'umunsi w'abashimwe n'impundu kuko abarundi duhejeje kongera kwitera iteka rikomeye mu gihugu no mu makungu. Nkako iri bwirizwa shingiro ni bwirizwa shingiro ry'Uburundi. Rizotunganiriza abarundi bose. Abaritoye n'abataritoye. Tutibagiye n'abanyamahanga. Ntihagire rero uwibaza ico wundi yatoye canke ngo hagire ukekeza uwundi afatiye guco yatoye kuko iri bwirizwa shingiro rigiye kuba umuhuza ahuza abatoye ego n'abatoye oya, abatashimye kwerekana aho bahagaze bajuwagiritse amajwi yabo akaba imfa gusa, tutibagiye abatitavye amatora. Iri bwirizwa shingiro kandi rizoha uburenganzira bungana abarundi bose atakuvangura. Abarundi bararonse ibwirizwa shingiro rishasha rihuye n'ivyifuzo vyabo inyuma yo guhinyanyura ingingo zimwe zimwe zari mu ibwirizwa shingiro ryahahora yo mu mwaka wa 2005 zari zataye igihe, izindi zigatosogwa mbere yakongirwamo n'izindi zijanye n'igihe tugezemwo bivanye n'akarere turimwo. Perezida NKURUNZIZA yarakeje abarundi kuri uyo mutima baraye berekanye wo gukunda igihugu. Twagomba rero dufate aka kanya ngo tubakeze kuko birakwiye ko mukezwa koko. Mwaraye mwerekanye umutima udasanzwe wo gukunda igihugu no gucitangira. Ibi bibaye ubwa mbere aho mu Burundi amatora ategurwa akaba tutarinze gusabiriza imfashanyo ziva hanze kandi bizobandanya no mu yandi matora yimirije. Ivyukuri abarundi murabagabo babushitse koko. Ibikozwe kugira tuze turage abana bacu, abuzukuru n'abuzukuruza igihugu ciganzuye gifise iteka n'ijambo. Uburundi bwarahabashijwe ariko ntibwigeze wabahuka. Kindi gihambaye twashaka kumenyesha nuko iri bwirizwa shingiro litaje guhindura inzego canke guhungabanya amategeko. Inzego mwitoreye mu mwaka wa 2015 nizo zizobandanya kubarongora gushika mwitoreye izo zisubirira mu matora y'umwaka wa 2020 kandi amategeko adateye kubiri n'iri bwirizwa shingiro azobandanya akurikizwa. Kizigenza wa Répubulika y'Uburundi yaribukije yuko atakintu na kimwe c'agaciro abarundi bafise gisumba Uburundi. Barundi kazi inshuti z'Uburundi, nta kintu c'agaciro dufise kiturutira igihugu cacu Uburundi. Nico gituma dutegerezwa gukora ibishoboka byose kugira ngo intaye kwikukira tuyikomeze kandi tuyitsimbataze. Ubwigenge bw'igihugu butegerezwa kwama bwubahirijwe haba muri iki gihe canye muri kazoza. Uburundi n'impetso y'abarundi bose atanumwe avuyemwo. Iki ni kimenyetso gikomeye cinahava cerekana ko abarundi mumaze gutegera icarico ineza n'iteka by'igihugu cacu, ko Uburundi burimwo abagabo bafise ijunja n'ijambo, ko intwaro ya demokarasi iri kiratsimbatara, aho mwene igihugu afise uburenganzira ntayegayezwa bwo gufata ingingo zerekeye igihugu ciwe atabwoba, atagisure c'abanyamahanga n'abakoroni baducuze gufuni na buhoro.
Nyenicubahiro Petero NKURUNZIZA yongera ati kanatsinda abarundi niba kiri abo gutamikwa ijambo nimumwumvirize. Abarundi aho rero tugeze nitukiri abo gutamikwa ijambo ngo dupfe guca turimira, kandi Uburundi sagati kari mu ruzi kirebanga habanamba, dukikijwe n'ibindi bihugu kandi ibibera ku isi yose turabikurikirana tukavyumva tukabibona. Reka rero dutunganye ivy'igihugu cacu mu bwigenge bw'igihugu cacu, kuko dusa n'abandi kandi natwe nitwisuka mu biraba ibihugu byabo. Uburundi ni agati gateretswe n'Imana kadahenurwa n'umuyaga, ibihuhusi ntivyabuze kubaho, ariko dufashijwe n'Imana mushobora vyose abarundi twajabutse amahoro. Iri ni iteka ritazokwibagirwa rikomeye twiteye, ni iteka kandi duteye abarundi bariho no munsi, abazovuka mbere n'abazokuruza bacu bagwaniye Uburundi bakabungabunga, bakubahiriza iteka n'itekane ryabwo kuva Uburundi bwiswe Uburundi. Umukuru w'igihugu c'Uburundi yarakengurukiye abarundi bose kuri iryo teka baraye biteye. Twagomba dukengurukire bimwe bivuye ku mutima abarundi mwese, baba abatoye ego, abatoye oya, abatagize ico barivuga ko, mwese muri abarundi. Igihugu c'Uburundi ni igihugu ciganjemwo demokarasi, aho umurundi wese ashikiriza iciyumviro ciwe mu bwisanzure ntangere atawanja wangura. Twagomba dushimire abanyepolitike uko bagiye mu mahiganwa bashira imbere neza n'iteka ry'igihugu cacu, na cane cane bisunga ivyavuye mu bene igihugu. Twagomba kandi dushimire umugwi w'igihugu ujejwe amatora n'ibisata bikomokako mu ntara no makomine, uko bakoze batiziganya ijoro n'umurango kuya dushike ku gikorwa c'iteka nk'iki. Turabakeje ku gikorwa bakoreye igihugu, Imana ibahezagirire. Turashimira abajejwe intwaro uko babaye hafi mu nteguro y'amatora, na cane cane bagahimiriza abo barongoye kugira bitabe amatora. Kizigenza wa Répubulika y'Uburundi yaravuze ibintu 9 vy'imboneka rimwe vyaranze amatora y'ibwirizwanshingiro. Hari ibintu vy'imboneka rimwe 9 bitigeze biba mu matora yose amaze kuba mu Burundi, vyaranze amatora duheruka kuva mu nteguro, mu miyamamazo, mu matora nyezina n'inyuma yayo. Navyo akaba ari ibi bikurikira. Ubwa mbere, amatora yaranzwe n'umutekano n'umwidegemvyo ntangere. Ubwa kabiri, aho guhunga nk'uko twari twimenyereye mu gihe c'amatora, abarundi bari barahunze igihugu barahungutse ku bwinshi n'ubakiriko. Ubugira gatatu, ibiringo vyose vy'amatora vyaritabiriwe ku rugero rutari bwaboneke, mbere n'abageze mu zabukuru baritavye ivyo biringo ku bwinshi. Ubwa kane, abarundi baragaragaje ishaka no kwitanga bidasanzwe vyatumye amatora atunganywa n'uburyo buvuye mu barundi gusa. Ubwa gatanu, hari isano rigaragara hagati y'abarundi bahanze n'ababa mu gihugu ufatiye ku rugero rw'abiyandikishije no kubitigiri vyavuye mu matora. Ivyo bigaragaza ko abarundi baba hanze n'abari mu gihugu bagona rimwe kubijanye n'ubuzima bw'igihugu cyabo. Ubwa gatandatu, imigwi itandukanye y'abarundi yaraterereye ivyiyumviro kuvyohinduka mu ibwirizwanshingiro. Leta ntiyategetse nk'uko vyahora kera, ahubwo yateze ugutwi abene gihugu. Ubwindwi, mu gihugu cose abene gihugu benshi bashitse aho amatora bera imbere y'igihe, kandi henshi amatora yarangiye imbere y'igihe cyari cyatekanijwe. Ubwo munani, yabaye amatora asengewe bidasanzwe mu nteguro, mu matora nyezira n'inyuma yayo. Tuboneye akaryo
ko gushimira igisagara ca Bujumbura ku masengesho nk'ayo catunganije mu kibanza citiriwe ukwikukira ijoro ryose. Igiwe nk'ico ntaho kikora atamurikiwe n'Imana. Turashimiye kandi abakozi b'Imana mu madini n'amashengero atandukanye atahengeshanije gusengera aya matora. Nibabandanye basengera nayo twimirije mwaka wa 2020. Ugicenda kuva mu nteguro gushika mu matora nyezina uciye mu myimamazo bwabaye ubwa mbere ibiringo vyose birangira atasanganye na rimwe ibaye. Barundi yarashimiye abo bose bitavye akamo ko guterera ayo matora. Amatora y'ibwirizwanshingiro ararangiye, ariko twagomba kubamenyesha ko mu kiringo kitarenze imyaka 2 twimirije amatora azoba mu mwaka wa 2020, aho Barundi bazokwitorera inzego zizobarongora mu bisata bitandukanye kandi zizosubirira izihari ubu zavuye mu matora wa 2015. Twagomba dufate uyu mwanya ngo dushimire bimwe bigaragara abitabiriye akamo twabateye ko guterera ayo matora. Murazi ko amazi masabano tamara imvyiro, ko akimuhana kaza imvura ihise, kandi ko umugabo ahaga amazi ayivomeye. Intambuko rero dushitse ko irashimishije, kandi turizeza abarundi ko amatora yo mu mwaka wa 2020 azogenda neza cyane gusumba yandi yose amaze gutunganywa mu Burundi. Imana yo mu ijuru niyo cyabona. Perezida Nkurunziza ntiyibagiye abarundi bari hanze abasaba gutahuka kugira ngo bitegurire amatora yo mu mwaka w'ibihumbi 2020. Tuboneyeho akaryo ko gutera kamo abanyepolitike bari hanze ngo baze mu gihugu cabo bitegurira amatora yo mu mwaka wa 2020. Murazi ko n'abandi baje kandi turabashimira kuko bariko baradufasha mu iterambere ry'igihugu. N'abandi rero turabahaye ikaze. Tuboneye akaryo ko gusaba ibihugu bihaye indaro inkozi z'ibibi zikurikirana no gutungana bw'Uburundi, na cane abatembagaje ubutegetsi mu mwaka wa 2015 kuzishikiriza ubutungane bw'Uburundi. Turavuniye urugohe bahitemwo igisumba ikindi hagati y'inyungu zikomoka ku migenderanire myiza hagati y'ibihugu no gukikiza inkozi z'ibibi. Uburundi ni igihugu kirimwo amahoro n'umutekano. Imbibe z'igihugu ziruguruye kuri uwo wese yifuza kugaruka mu gihugu ciwe. Turateye akamo abari mu makambi y'impunzi ngo bikubita agashi baze mu gihugu cabo, kandi ibihugu vyabakiriye byorohereze uwo wese yifuza kugaruka mu gihugu ciwe. Abahunze si nyagano ngo abohegwe mu makambi. Uburenganzira bwo gusubira mu bihugu vyabo barabugumana na burya mu Burundi turi mu mahoro. Akabi n'akabibi vyamye bizanana hanze y'igihugu bigaca bisasigwa indava n'abansesa kuyoze n'ababimukendabuke. Ivyabo vyarazigamwe kandi birarindwa. Twifuza ko amatora yo mu mwaka wa 2020 yoba impunzi zose z'abarundi zibishaka zagarutse mu gihugu c'amavukiro nk'uko abandi bariko barabikora. Turabahaye ikaze. Kaze muri isanze muri bene wanyu babakunda na kare basokwe bari yamaze ngo nta ukunda umwana gusumba nyina abagomba kumuhekura. Naho amatora yagenze neza, Barundi yarababajwe n'abahekuye abavyeyi n'ibibondo ku musozi wa Ruhagarika muri komine ya Buganda. Naho amatora y'ibwirizwanshingiro yagenze neza, abansi b'igihugu bagateterwa, hari ivyaduciriyemo kandi byababaje Uburundi n'abakunzi b'Uburundi. Mwariyumviye ko imbere y'amatora hari inkorabara zateye mu Ruhagarika muri komine Buganda intara ya Cibitoke mu ntumbero yo kubuza no kuburagiza amatora y'ibwirizwanshingiro.
turasubiye guhoza imiryango yahaburiye twongera tumenyesha ko turiko turakorana neza n'iguca Kongo kugira ngo abo babisha bafatwe bongere bahanwe hisunzwe amategeko. Turashimiye kandi turakeje abarundi babaye maso bakamirira kure kandi bagashengeza abashatse gutoba amatora. Turashimiye kandi abenegihugu bitanze batiziganya kugira amatora agende neza, aho mbere bamwe muri bo barengeye inzara n'inyota bagakora ijoro n'umurango kandi batarinze gusaba impembo. Yaranashimiye inzego z'igihugu zitandukanye. Nitworangiza tudashimiye inzego z'igihugu na cane cane abajeje umutekano no kwivuna basi, abajeje ubutungane ku bukerebutsi no kwitanga basubiye kugaragaza muri aya matora. Turabakeje nibakomere ku muheto, babandanye kwereka abarundi n'amakungu ko Burundi ari igihugu ciyubahirije kandi kiramutswa intahe, iteka n'itekano. Abandi dushimira n'abarongoye imigambwe, ariko tukabasaba kurushiriza kwigisha neza abanywanyi babo atora yimirije. Turashimiye abenegihugu bazindutse bagatora mu gihe cyatekanijwe, twongera dukebura n'abacerewe ngo bategere ko umwitwarariko w'igihugu uzi imbere ibindi byose. Dusavye abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi kuvuga ko Burundi ari nyabagendwa kandi gitekanye, amakungu ashishikare aba hafi abarundi bishobotse kurusha uko bimeze ubu. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu yaribukije yuko amasezerano ya Arusha ari umugambo wa CNDD-FDD wayashize mu ngiro. Amasezerano y'amaro ya Arusha yabonetse mu mwaka w'2000 aje gutorera inyishu ibibazo byaranze Burundi duhereye ku gikoroni kuva Burundi bwose bugarukanye intaye kwikukira gushika mu mwaka w'2000. Boneka ryo kubanza gushimira cyane akarere turimo, cyane cyane duhereye ku muhisi mwarimu Julius Nyerere yafashe ya mbere kugira ngo bafashe abarundi kuva muri izo ngorane z'imyaka n'imyaka. Tuboneka ryo gushimira umuhisi Nyenicubahiro Perezida Mandela, nabo nyene yakoze atiziganya muri ico gihe, tutibagena babafashije nka Perezida Jacob Zuma, Perezida Jakaya Kikwete, tutibenye kandi n'umukuru w'igihugu c'Ubuganda Yoweri Kaguta Museveni n'abandi bagiye barafasha kugira ngo amahoro agaruke mu cacu Burundi. Turabashimiye cyane. Amasezerano ya Arusha atewe ku gikumu mwaka w'2000 kandi ahanini ya byinshi vyategerezwa guca bija mu ngiro na cane cane imbere y'umwaka wa 2005. Ayo masezerano yatewe ko ibikumu n'abarundi bagiye mu biganiro vyinshi babishize ko ico biyita ama reserve kubangira n'amatwa dusumira bayateho igikumu ku gahato ku nguvu. Ni naco gituma gushika mu mwaka wa 2005 ayo masezerano nta kintu kinini bashize mu ngiro, bagumye muri ya ntwaro gufata kibanza gusa. Bisigure yuko ayo masezerano rero yacazingama kujya umwana avutse akacazingama akabura ivyajya n'ivyanywa. Amasezerano ya Arusha arazingamye imyaka 5. Mu mwaka wa 2004 umwari CNDD-FDD umaze gutera igikumu ku masezerano yo guhagarika intambara Burundu yose, nayo masezerano byacu bija hamwe bica bigira ico biyita amasezerano ya Arusha y'amahoro. Ayo masezerano yo kubuzuza ivyari bihaze. Twagomba rero ko nakajyo ko gusigura neza yuko ayo masezerano abonetse yo guhagarika intambara Burundu, intambara cihagarara maze ayo masezerano atatangurwa gushigwa mu ngiro.
bisigure yuko leta turongoye niyo yaje gukura mu kuzingama ayo masezerano. Turashaka ko abantu babitahura neza. Umuhari CNDD-FDD uje haca hatabo gushiraho inzego zihurikiwemwo abarundi bose nk'uko amasezerano abivuga, ndetse n'amasezerano yariko intambara burundu mu gisoda, mu gipolisi, mwigendereza. Ivyo vyakozwe n'abari bahagarariye ubwo butegetsi mu gihe c'imfata kibanza batinye kuvyugurura. Ni jewe nagiye kuvyugurura, umukuru yaserukiye igihugu n'ubushikiranganji wa leta ajejwe intwari ibereye, bari babitaye bose. Ayo matora rero yaje asabwa n'aya masezerano yarusha yuko ategereza kugarukana intwaro yitorewe n'abene gihugu. Ayo matora rero yabanje kuba imbere yaho yabaye amatora y'ibwirizwa shingiro. Kandi nshobora kubamenyesha neza yuko abenshi mu bari bateye ikumukuru y'amasezerano yarusha mu matora y'ibwirizwa shingiro batoye bigisha oya. Umuhari CNDD-FDD ico gihe no wigishije gutora ego. Bisigura yuko amasezerano batewe igikumu batayemera, batanayumva. Amatora tumaze gutora ibwirizwa shingiro byaremejwe, hanyuma tuturishira mu ngiro. Turiza mu ngiro amatora acaraba ya mbere. Bisigura yuko inyuma yuko amasezerano yaravuye mu kuzingama yaratanguye gutambuka, atambukira ku ibwirizwa shingiro rishasha byemejwe n'abene gihugu. Hamba rero ayo masezerano bavyaye ibwirizwa shingiro rya mbere byabonetse mu mwaka wa 2005. Ni naryo ryadushikanye mu matora, hacaboneka za nzego zitorewe n'abene gihugu kuva ku mukuru w'igihugu gushaka ku mukuru w'umutumba nk'uko vyari bwasabwe muri ayo masezerano. Abandi byari byabananiye. Demokarasi rero ibiragarutse mu gihugu cacu c'Uburundi. Burundi mwana vyawe n'ayo masezerano yarusha, kandi twabigizemo uruhara rukomeye cyane. Umukuru w'igihugu Petero NKURUNZIZA yaramenyesheje icese yuko ikiringo ciwe kizorangira mu mwaka w'ibihumbi 2020. Ni muvyumvirize. Mu ijambo twashikirije mu kurahira uwo munsi nyene twavuze tuti nduguriye twamugina. Intsinzi twaronse muri aya matora ikaba rero ari y'abarundi bose, baba abadutoye n'abatadutoye, mbere n'abanyamahanga baba mu Burundi canke bazoza mu Burundi. Twiyemeje kubahiriza ingingo za sentare yubahiriza ibwirizwa shingiro ku bijanye na kino kiringo canyuma mwaraye mutwongeye cemejwe na sentare ya Afrika y'ubuseruko. Bisigura ko Imana yuguruye atawugara ntawigerezako, ndugaye twamugina. Ni nk'uko Imana yugaye atawugurura. Basokuru barayamaze bati umugabo yihindukiza mu kirago ariko yihindukiza mu ijambo. Mukaranga mutima k'umugambwe CNDD-FDD watureze ukaturamura. Ubugabo ukudahemuka na karanga mutima kubagumya banga, ndetse no ku barundi biyubashi. Kamboneza mu mugambwe CNDD-FDD nagoma menyeshe abarundi n'amakungu ko tutazivuguruza. Ikiringo cacu kizorangira umwaka wa 2020. Yongera aributsa yuko iri bwirizwa shingiro rishasha ryahinyanyuriwe ineza y'abarundi. Mubimenye neza kuva no munsi abihana bihane. Iri bwirizwa shingiro ntiryahunyanyuriwe umukuru w'igihugu Petero NKURUNZIZA nk'uko abansi b'Uburundi bari bamaze igihe babidumisha. Iri bwirizwa shingiro ryahinyanyuriwe ineza, iteka, itekane na kazoza keza ku Burundi na bene Burundi. Kubinyerekeye niyemeje kandi niteguriye neza n'umutima wanje wose n'ubwenge bwanje bwose n'inkomezi zanje zose kuzoshigikira umukuru w'igihugu mushasha tuzokwitorera mu mwaka wa 2020. Ni navyo kandi niyemeje kubandanya kandi nzobandanya ngendera mu gukorera igihugu cacu no giteramira gushika ku iherezo ryanje ngakwisi. Iyi ngingo
n'integuro nziza y'Imana mushobora byose ku gihugu cacu, ku barundi bose no kuri jewe nyene ubwanje. Icubahiro kibe ic'Imana mushobora byose ubu nibihe byose. Imana mushobora byose iyo cyane. Ivyo birori vyasozerewe n'igisabisho c'umutamukanyi w'umukuru w'igihugu Pastor Denise Bucumi Nkurunziza. Turi ngaha kugira tugushimire ibitangaza wakoze, ukuntu wabanye natwe ukaturongora bikagenda neza byose. Turagukuriye ubwatsi, turagukomeye amashi menshi, urakoze Mana yacu nziza. Turemeza ko byose byagenze neza kubgawe, ku shingiro rihejeje gushigwa ku mukono, turarishize mu maboko yawe. Turasenga kugira ngo rize ryubahirizwe n'inzego zose, kandi turasenga dusengera n'inzego zizoshigwaho hisunzwe iri bwirizwanshingiro rishasha, zizoba inzego zizokora zubaha wewe, zizoba inzego zizokora zirongowe nawe, zizoba inzego zizobera umugisha igihugu, zizoba inzego zizokora mu nkomezi zawe. Mana turabishize mu maboko yawe, kuko ivyo urimwo bigenda neza. Iri bwirizwanshingiro urimwo ndazi ko bizogenda neza byose. None uhoraho urabarongora, abazoba bajejwe kuryubahiriza urabarongora, urabashoboza, urabaja imbere muri byose. Turagushimiye. Turi ngaha dusengera n'amatora y'2020 kugira ngo azogende neza. Mana uzobibemwo, twagiye tubona uri kumwe natwe ibintu bigenda neza. Turagushimiye kuzubandanya kubungabunga igihugu cacu, amahoro n'umutekano bibandanye gusasagara mu gihugu. Ni no kuri ico gisabisho dusozereko iki kiganiro. Imana iziga mu Burundi naho kundwiza. Burundi ari igihugu c'amata n'ubuki twaratswe n'abasokuru ingongwino tubumbatira amahoro mu bihe by'amatora. Ayo niwo mugongo ureka ibibondo, ayo niryo ragira idasumwa ridashumbushwa, iteka n'iterambere mu